zanar salam. Abu Warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong aijja ARMP TV channel-ottún aijja ar uggwá házir óiyi. Foóila YouTube channel uggwá itu fálaiye bondó gorónor zoriya ar uggwá kúla foijjé notun goríyoré. Aññí onorár uggwá bái Uki Mong. Arkanor bútore Mog bagi loiyóre ARSA dormiyanor modé larái óiye dé inor babote, ar yar babote ziín niki Malaysiar modé Ruáingga dó Bangali ókkol ar ítararé idor modé nuwás foittó no dedé, kiyólla no dedé, kiyólla ítara engilla hórtal goijjé dé, ar inor babote, Malaysiar babote yó kissú onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm. Ar yar babote foóila cúruttu modé ARSA loiyóre Mog bagi loi Arkanor bútore becá-becí engilla maradára goré dé yíanolla bóli Ruáinggar átiyar dóijje dé mujahid ókkole engilla Mog bagi loiyóre engilla mukabala goijjé dé. Éçe bútore becá-becí engilla Mog bagi ókkol kissú fous ókkol engilla mora dua gáli óiye dé, ar ziañta dóri faijjé dé engilla ARSA torfóttun engilla muúmikká ziín niki Ruáinggare becá-becí zulúm goijjé dé, ar Ruáinggare engilla jinosaid gorí Bangladecót duñrai diyé dé, inor modé becá-becí tará nize baze engilla ziín niki mujahid ókkol asé, ítarar torfóttun engilla Mog bagir uore yó becá-becí engilla oparecon solar, ar ín bodola loibolla bóli ARSA torfóttun añára furafur toiyari así, kintu añára becá-becí engilla kamiyabot así, añárattú de mozlumor duagán sai bóli hoiyóre ARSA torfóttun engilla hoddin tún zana giyé. Kintu kiyólla hoilé becá-becí engilla Ruáingga koumoré Mondu Busidong Rasidong modé becá-becí Ruáingga ókkolóre haçi féler, mari féler, engilla becá-becí hórkot ókkol gorédde yíanolla bóliyoré Ruáingga ókkol de bidir billa ónor zoriya gór duar sári diyoré ar engilla ítara dhoóñr dhoóñr lonca hátiyar ókkol maronor zoriya becá-becí engilla musolman ókkol mora dua gáli óiye dé engilla lakór uore foijjonto engilla 2024 udda 2025 modé lakór uore manúic ókkol mari félai dé yíanolla bóliyoré ARSA torfóttun becá-becí engilla tará loiyóre ducmon loiyóre mukabala goríbolla bóli ítarar torfóttun engilla ezazot diya giyé, zibá niki engilla ARSAr mujahidor komandarcip zibá asé, ibár torfóttun engilla tarár mujahidor sáñti ókkolóre engilla tará Mog bagi loiyóre dinottú din engilla larái goríbolla hókum gorá giyé bóli hoiyóre yó uggwá báiye Arkanor bútottun añárar hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Becá-becí nizor koumor báiyaindólla dua goríba, hárator modé engilla fañs ottó nuwásor modé engilla dua goríba, nizor koumor hók loibolla nizor rait faiya foijjonto tará mujahid ókkole Arkanor modé larái ezzon basi tákile yó furafuri tará loiyóre mukabala gorát táibo bóli hoiyóre ítara zibá niki komandarcip zibá zimmadar asé ibár torfóttun hoódde yíano zana giyé. Aró engilla becá-becí ziín niki aziya foijjonto uggwá Mondu doini maramari óiye dé éçe bútore uggwá ARSAr uggwá zimmadar íba mora giyé, kintu mora giyé bóli hoiyóre foóila kissú báiyainde niusor modé, social midiyar modé gúrail dé asé, kintu íba mori no zagói, kintu íba gáli óiye dé. Ar engilla Mog bagi 20 zonor uore foijjonto ítarar torfóttun mari faijjé dé yíano ítara update kiliyar goijjé dé íntun zana giyé. Aró engilla becá-becí ARSAr torfóttun muúmikká ziín niki ARSAr babote ziín niki muhálek ókkol vidiyo ókkol YouTube modé, Facebook page modé, TikTok modé ziín niki ARSAr muhálek ókkol ziín niki Ruáinggar nam diyoré ziín niki NUG loiyóre ar engilla oinno oinno decór modé ziín niki engilla ham goródde asé, ítara yó ARSAr hélaf goríyoré ziín niki engilla muhálek ókkol lekáleki gorédde asé, iínoré ARSAr torfóttun añára naforot gorí, tuáñra zingilla goríba goró, añára furafur tuáñra zingilla goríba, añára engilla tuáñra loiyóre borabor añára toiyari gorí aijjí, tuáñra ki hoibá dé, ki no hoibá dé, ki goríba dé, yían furafur, añára furafur engilla toiyari goijjá asé, añárattún tuáñrar íinoré añára ek sekendolla yó dua no báfi dé, yíano hoi fari, tuáñra zingilla goríba goró, añárar sáñte Allah asé, añára zeddúr fari, ezzon duniya uore ARSA hoóde íba, zibá niki ezzon zodi basi táke dói tákile yó, íte hámaha ducmon loiyóre mukabala gorí zaibo bóli engilla koumor muúntu wadanama ekkán goijjíl dé, yíanor bodolaré ítarattún dinottú dine hórkot goríbolla, larái goríbolla bóliyoré ítarar zimmadaror torfóttun duniyaire hoiyé dé yíano zana giyé. Aró engilla becá-becí Ruáinggar hók fa foijjonto, Ruáinggar rait foijjonto ítara Mog bagiré Arkanor bútottú duñrai dibolla engilla ARSAr komandar zibá niki hálek asé, ibár torfóttun Mog bagiré húciyari diyé de, tuáñra zedún niki bairor decóttun Mog ókkol aníyoré Rohingya koumoré jenosaid goródde asé, itaráre zoldittún zoldi tuáñra zodi no nelódde ói tákile, tuáñrar uore Arkanor bútore zoñlor eddo hále nále gudám modé, dháñgura modé éngilla bag bállukor adár ókkol banaiyúm, tuáñra zodi neli nozor goiddé ói tákile, tuáñrar uore zengilla ekcon luwa foré, éngilla añára loibolla furafuri añára toiyari gorí laikkí, kintu añára tuáñra zengilla dónki diba do, tuáñra íinor modé, dónki íinor modé añára tin lombor dónki íin tuáñraré di fari buli hoiyóre ARSAr komandar ekzone ítararé húciyari diyé de íntun zana giyé. Becá-becí Rohingya maa bóinain zibá niki NUG Prime Minister hísafe zimma adai gorédde, zibá niki Aung San Suu Kyi asé gurusuda, íte Rohingyar babute hélak goríyoré íte Mogoré éngilla namor uore tulí baade zibá niki Aung San Suu Kyi asé íte fura, zibá Aung San Suu Kyi asé íte furafuri éngilla NUG ré éngilla ziín niki Bangladecór hókumotoré zibá niki Abu Ammar zibá niki asé, ibár muhálef goríyoré éngilla ítara statement ókkol éngilla Bangladecór hókumotor hañsé dorhás goijjé de yiáno zana giyé. Aró íba ítarar torfóttu zibá niki éngilla ARSAr zoriya Rohingya ókkol becá-becí gór sára, bari sára bona foijjé de yiánor harone, íba hon harone hoilé zibá niki Ataullah asé, ítaré éngilla Bangladecór hókumotor torfóttun arrest gorá giyé de yiánor modé becá-becí ítara welcome goijjé de dahá giyé. Aró ítarar torfóttun becá-becí yiánoré kiliyar gorí de ítararé ziín niki éngilla tarár sáñti ókkol asé de ítararé yó dóribolla furafuri éngilla tuáñrattún muúmikká kucíc gorá za foribó buli hoiyóre yó ítara zibá niki Aiccomu hoó íte éngilla muhálef goríyoré vidiyo ókkol Twitteror modé statement ókkol leké de íntun dahá zar, kintu zedún niki koumor báiyain asó tuáñra ze zeddúr faro eddúr zibá niki Aung San Suu Kyi, Aiccomu zibá hoóra NUG Prime Minister hísafe zimma adai gorédde Mog ókkoloré NUG ré baf dhake diya, ba NUG r éngilla zora fuaí bariya buzí faijjó né, onorá ze zeddúr faro eddúr giya goró, éngilla tuáñra ze zeddúr faro ítaré riport maró, ar éngilla becá-becí ziín niki éngilla hókumot ókkol asé de asé, onorá becá-becí tuáñra ítalla bóliyoré ze zeddúr faro eddúr ítar muhálef goríyoré ítalla statement ókkol tulíba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Aró éngilla becá-becí éngilla Bormár modé ziín niki tuáñr zoriya zibá niki búsal giyé de asé, zibá Thailand, Irrawaddy, Rangoon, Naypyidaw modé ziín niki éngilla búsal óiye de asé, iínor modé becá-becí éngilla dozonor uore foijjonto manúic ókkol mora giyé, ar éngilla becá-becí gáli óiye de yó asé, ar éngilla tarár torfóttun becá-becí éngilla decór modé éngilla luksán ókkol, gór duar ókkol becá-becí éngilla luksán óiye de yiáno tará kissú éngilla Bormár hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibár torfóttun duniyairé éngilla aros goijjé, ze decóttu mone hoó decór modé éngilla UN, UNHCR or torfóttun éngilla bidecóttun becá-becí éngilla zedún niki besára óiye de asé, zedún niki ítarattú hóti óiye de asé, ítararé modot goríbolla bóliyoré éngilla zibá niki Bormár president Min Aung Hlaing asé, ítar torfóttun ezazot diyé bóli hoiyóre éngilla kissú western midiyar modé leikké de íntun zana giyé. Aró éngilla becá-becí muúmikká zibá niki tuáñ óiba giya búsal daibor asé, íba Bormár modé dó Bangladec loiyóre éngilla Thailandor modé yó foribór mouka asé bóli hoiyóre yó éngilla kissú scientist ókkolé éngilla duniyar dhoóñr dhoóñr international midiyar modé interview der de íntun Twitter account or modé leké de íntun zana giyé. Muúmikká íba zodi éngilla búsal íba zodi aró bá zadde ói tákile yó becá-becí muúmikká éngilla zonok decólla bóliyoré hóti óit fare bóli hoiyóre yó ítarar torfóttun antas gorédde yiáno zana giyé. Aró éngilla becá-becí Malaysiar ziín niki eddur din Bangali ókkol, Rohingya ókkoloré Malaysiar ziín niki mosjid ókkol asé de asé, ítararé éngilla Malaysiar hókumotor torfóttun, pablikor torfóttun mosjidor modé Bangali dor Rohingyaré forok goríyoré mosjidor modé nuwás foitto no de de yiánolla bóli kessú kessú manúic ókkolóttun ferecani zahir gorá foijjé. Aró ítarattún becá-becí éngilla mukabela nuwás ítara ze zeddúrot faiyé eddúrot nuwás fori faijjé, kintu Allaye ítararé zasé becá-becí éngilla kamiyab gorók. Allaye zodi ítara Allar ebadot goittó no de de hodún zatiré Allaye ehón bodola loiyé, kintu éngilla ekkán zagar modé becá-becí ges dóriyoré becá-becí éngilla tarár torfóttun luksán óiye, kintu kiyólla hoilé Rohingya hoó de íbaré éngilla Bangali ókkol forok gorí, dórmo forok no gorí baade, aziya onorá zodi ziín gorór, iín óilde zasé koumor bútore becá-becí hodún ferecani aái zagói, yíanolla bóliyoré kissú decór modé becá-becí naittefaki soledde, yíanor modé becá-becí kissú manúic ókkol ferecani zahér goijjé. Allaye sailé fare dé, kiyólla hoilé aijja edún manúic nuwás foitto zaito nóde, mosóidor modé nuwás foitto nóde. Ar eén ekkán Rohingyar musólman dórmo falon goré dé musólmanor ekkán eén bosóror dinor modé íngila musólmanoré zodi Allar ebadot goríbolla zodi íngila kissú íngila cóntarac ókkolé zodi ezazot dibolla ordhar node dói tákileyó, íngila musólman iíne zaiyóre Allar ebadot goríbolla hoçé zaiyóre ebadot goríbo. Yíanor haróne kissú manúic ókkol becá-becí ferecani zahér goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngila kissú ziyólhánar modé manúic ókkol asé dé Malaysiar íin ítararé furafuri íngila UNHCR or torfóttun íngila kissúttu 5 bosór, kissúttu 10 bosór asé dé ítararé UNHCR or torfóttun íngila zibá niki Malaysiar hókumot asé, ibár hañsé íngila ítararé becá-becí íngila maf gorá zaibólla íngila ítarar torfóttun dorhás goijjé. Ar ítararé kissú kissú ziyólhánattu manúic ókkol bair goríbolla bóliyoré UNHCR or torfóttun íngila kucíc gorédde Malaysiar hókumotoré dorhás goijjé dé yíanttún zana giyé. Aró íngila becá-becí ziín niki íngila hóti óiye dé asé, íngila Malaysiar modé gór duar becá-becí íngila dhoóñr dhoóñr bilding ókkol furi sái óigiyoi. Ar íngila íinoré wafes zibá niki Prime Minister Doctor Anwar Ibrahim asé, ibár torfóttun íinoré abmatta takiyot gorí íngila baníbolla bóliyoré ítarar torfóttun kucíc gorí zaibou dé yíano dahá giyé. Aró íngila becá-becí ziín niki íngila Bormar Thailenor modé yó becá-becí malfottoror luksán ónor zoriya Malaysiar modé dó Thailenor modé ar íngila ziín niki Bormar modé Eraboddir modé becá-becí hóti óiye dé yíanolla bóli becá-becí kissú Rohingya ókkol moijjé dé íngila kissú hóbor mutalek zana giyé. Ar ítararé ek gator modé sair fañs zonor dóre murda gólai diya foijjé dé yíano zana giyé. Atóllai becá-becí dua goró, kintu Rohingya hóde íba becá-becí kamiyab, becá-becí hodún dhoóñr uggúa, becá-becí baháduri, ar ítara becá-becí kiyólla hoilé Rohingya hóde becá-becí uggúa dhoóñr boro dórmo zati. Aijja é dórmo zati íinoré zodi tuáñra naforot goródde ói tákile tuáñrar uore Allatallaye honódin bordac nogoríbo bóli, ar íngila tuáñra nizeré nize ekrar goríba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar íngila becá-becí Bangladecór Ali Hodemor torfóttu íntu kissú Mog bagilla Rohingya loiyóre Bangali loi kissú miliyóre íngila kissú ítarallá hána fina modot ókkol ókkol foóñsadde íntu zana giyé. Ar ítara becá-becí íngila malfottor ókkol Bangladecór e kúlottu fargarai Bormar modé besa kena gorér bóli hoiyóre eggúa báiye añárar hañsé.